Creo que no hay harina. Bueno, miremos ahí. Miremos. Familia, buenos días. ¿Cómo están? Hoy venimos con un nuevo reto. Yo tengo las manos amarradas, como se dan cuenta, y me tiene los ojos vendados y Salma no puede hablar. Y vamos a hacer el desayuno. A ver, vamos a ver qué tan buen equipo somos para comunicarnos y para utilizar todos nuestros sentidos que tenemos disponibles. Así que no se despeguen del video y queden con nosotras. Vamos a hacer unos huevos orientales con chocolate. Vamos a hacer un plátano asado en la olla de aire. Y juepucha. Ay, no sé qué más. Plátano asado. Sí. Y podemos hacer arepa. Oh. Como dentro, ¿cierto? Bueno, podríamos intentarlo. Ay, Pero creo que no hay harina. Bueno, miremos ahí. Miremos. Bueno, entonces, ¿qué hago? Mami, acá sí, ahí abre. Y ahí, esa es la ollita, eso. Acá podemos hacer los huevos. ¿Dónde están los huevos? Los huevos, están en la universal, más aquí los huevos. ¿Ay, qué vas a hacer, ma? Los huevos. Ah, ok. Saque los huevos. Pero déjala ahí, ahí está el campito. ¿Cuántos? 6. Sí, por ahí. 6 huevos, o somos 4. No, son 6 huevos nomás. 6 huevos. No me voy a pasar los huevos para que mi mamá. Ya fue. Cuidado. Mamá, ya. Espérate que ahora se está sacando. Listo. Cuidado, ahí, eso. Y ahora acá. ¿Qué buscas? La llave está ahí. Listo. Ahora acá. Ahí está. Acá. ¿No? ¿Para dónde vas? ¿Para cuál fogón? Pero habla. Mamá, que me la mitad. En el del lado de allá, porfa. ¿Y cuál es la que no habla? Mi mamá la igual. Camila, Señora. no, allá está el cosito. ¿Qué cosito? Acá. ¿Qué? El coso para prender la estufa. Aquí. Ya, sí, estoy usando. Pero no me prende. ¿Ya? Ay, no, ustedes no saben. Mamá, espérate. Pero huele a gas. Ay, ¿qué está aprendiendo aquí? Ay, no. No, ya. Necesito la tabla. Sáqueme tomate, cebolla, cabezona. Salma, saqué el tratado. No, ¿saben qué? Yo creo que a mí me trajeron leche hoy de la finca. ¿Qué vas a buscar? Una dieta. No. Aquí, espérate. Ahí, no, baja la mano, ahí, al lado derecho. Ahí está la olla, dentro de esa olla hay una olleta. Listo. Cierra. Espera un momentico que hago la... Eso sí. ¡Ay! Pues puta. Perdón. Ya, mami, espérate, atínale. Más fuera, eso. Uy, esa cantidad de leche. Vamos a tocar Toca hervirla toda, sí. Hacemos un chocolisto, ¿cierto? Porque yo... O chocolate después de que se hervía la leche. Sí, señora. ¿Dónde está? Pucha. Apláudale. Listo, espere. Ya y todo eso lo pueden guardar. A mí no, es que yo no tengo la ¡Ay, Salma! ¡Uy! ¡Qué rápido! Y la... Esperen, yo busco ¿Qué buscas? la tabla. Ahí, abre. Es más bajita eso. Yo conozco mi casa. Sáquenme los tomates y la cebolla, por favor. No. Ahí se cayó esa huevonada.
vas a buscar? El cuchillo. Ese, pero ten cuidado. Ese no es. ¿Cuál busca? Uno que tiene la cacha más delgadita, es gran. Ese. Déjalo ahí encima de la tabla. Acá sí vamos para eso ahí. Quita ese trapo de abajo. Mamá, ¿pero te ayudamos? Unos 3 tomates. Bueno, sí, señora. ¿Pero te ayudamos por la cebolla? ¿A tajarla? ¿Quién ataja? Camila. Tampoco. Salma. Ah, Salma, Salma, porque sí. Salma ve. Ah, sí. Era. Salma, 2 tomates, Salma. A mí quieta. ¿Sí quedó bien limpia? Sí. ¿Un cuchillo? Acá ya ¿Cuánto el rodajas? Sí, el rodajas. como si fuera a hacer bistec. Usted no puede sacar el queso. A ver, usted no puede sacar el queso. Acá, mira. Coge mi inmenso. Lo voy a tocar. Ahí, más para este lado. Ahí está. Ahí, más para allá. Ahí, eso. Pero tienes que cogerlo desde abajo. Eso, porque si no se te da. Eso. Corre para allá. Espérate. Acá. Ven. Aquí. Ahí queda el beso, pero cuidado que ya está la estufa. Es el microondas. Este es el cajón, ahí. ¿Qué buscas? Espérate, ¿qué? El rallador no está acá. Ah, sí. Pero entonces quita eso. Y coge esa cosita entonces de vidrio. Eso. Ahora ponlo. Eso. Cierra. Más pues no vayas a meter la mano en fuego. Ahí. Ok, está la olleta. A la parte de este está el... Ahí, eso ahí es la plata. ¿Qué se cayó? El queso, agáchate. Cuidado, más para allá. Más para acá, a la derecha. Al fondo, eso, ahí. Solamente una cebolla, mami. Sí, con la cebolla. ¿Qué buscan ahora? Otro cuchillo. Sacamos el control. Cuidado con los dedos. Cuidado con los dedos. ¿Ahí? Sí, ahí. ¿Y dónde se echa la cebolla y el tomate? Ay, pues pucha, ¿verdad? Esperen un momentico. ¿Qué buscas? La tapa. Es ahí. Aquí está la... El huevo. Sí. Ahí, ese sí. Ese. Ay, mira, a ver qué hago. Esperen un ratito. ¿Qué vas a hacer? ¿Aguantar el queso? Sí, claro. Pero dejaste un queso por fuera. Eso. Ahí, mételo. Ciérralo. Y ahora la nevera. Me pareceré tonta, ¿cierto? Y Pues, no. cuéntame. Ahí está la nevera. No voy a hacer este lado. Ah. Y eso. Ahí está la manija. Bájale un poquito más. Ahí. Eso. Cierra. Quieres correr un poquito más el plato para allá, después se te cae. Cuidado ahí con la olleta de la leche. Que esto es como caliente. No, que huele a pollo. O sea, que como mucho queso, ¿cierto? Pues acá es una rodaja grandecita. Si quieres no la rayes toda. Tú me dices qué tanto hay. ¿Ahí está apenas? No, pues sí, no, un poquito más. ¿Para qué es el queso? Para echarle los huevos por encima. Ahí, ¿cierto? Yo creo que ahí. ¿Me puedo comer un pedacito de queso? Más para allá. Ahí está la nevera. Ahí está la manija. Ahí más allá, eso. Más para abajo, ahí, eso. Levántalo. Me estoy ahogando, Alex. No puede respirar. Ahí ya le hace el tema. Ahí. Ahí, pero... No, es que ahí no me estás apretando. No, ahí la solté. Sí, es que me... ¿La aprieto otro poquito? Sí, me lo tienes que apretar, pero no debajo de la nariz, sino... Ahí ya. Eso ahí. Acá estoy. Huepucha. Aquí, toca más a eso, ahí está el... Y ahí está el plato de queso. Pues no, la derecha, mamá, ahí. Ay. ¿Qué?
Salma no puede hablar. Se siente una paz. ¿No pasa? Se siente una paz. Ay, el plátano. Que no trae la nevera por 20 horas. Ahí, eso. Ahora ahí, ese, ábrelo. No, el otro. Es más grande, somos 4. Ah. Mami, a la cebolla y el tomate se le echa mantequilla con mantequilla. Ahí está el queso. A eso se le echa un poquito de orégano, mantequilla, sal, aceite de oliva. ¿Dónde está el cuchillo? Ahí, con cuidado. Ahí, eso ahí, con cuidado. Con cuidado ahí. Ese es el que tenemos para el más chiquito. No, el otro. Orégano. El orégano está allá. Muévele que está allá. El de saliendo del patio, ahí donde están todos los tacos. Ay, mami. ¿Lo conectas? ¿Ya está conectado? Sí, señora. Acá está la basura. Ya te abrí el cosito. Más para este lado. Ahí. No. Ay, qué mal. Sí. Ya, ¿dónde se volteó? Ya está fuera. ¿Ya? ¿Ya? Mami, huele. Mami, ¿estás orando? Sí. ¿Cómo voy a cocinar? Ay, que me regalo. Venga, le echo la pizca. Ya. Salma la he hecho. Hay paprika. Paprika. Allá hay paprika. Echémosle un poquitico de ¿De qué? ¿La nevera? ajos. Ahí. Ahora me traes. Ahí. Es este, ¿cierto? Sí, señora. Aquí, más para este lado, más para este lado. Poquito más. Hasta la mano ahí, pues de cuatro. Ahí está la cosa de. Ábrela, eso. Eso sí, por ahí favor, está. por favor. Esa roja. Ahí ya. ¿Le vas a echar más? No. Ah, pero está ¿No roja. le doy chorrito, sí? Sí, era un chorrito. Sí, ¿Verdad? claro. Más para allá, también con. Ahí, esa ahí está la nevera. Rodeala. Ahí. No hay que sacar nada más de la nevera. No creo, pues. En el wok ya está el tomate, la cebolla, la mantequilla con ajo, orégano y paprika. Sí, ya creo que no es más. ¿Cómo van los huevos? Ay, también va a doler la cabeza. Los huevos, esto, Me imagino, Salma, que no hay reguero. Camila, ¿hay reguero? los huevos están hirviendo, no señora. Ahí hay una tapita, que es la tapita de la leche. No, ya no. Aquí es el queso. ¿Listo? ¿El reguero? No, señora. Eso no está todo mojado. Está el cuchillito que quieres ponerlo más allá. Venga, Leo. Ya le echan. Ya la echaste. ¿Sal? ¿Qué tanta sal? ¿Eso se le echa sal? Sí, ¿a los huevos? No, a la guiso. Claro, dale los... Espérate. Que te la voy a dar. ¿Dónde lo he hecho? Más- ¿Ahí? ¿Suelto? ¿No suelto? Sí, mami, ya. Ahí, eso. Que no confié. Con bebé, yo me hago. Está mal, a ver si se arregla. Papá, ¿qué buscas? Allá. Más para este lado. Ahí. Uy, que me doy la jeta con esto. Ya. Otra vez cerrado. ¿Qué tanto abren los huevos hasta que pongan uno? No sé, claro. Eso no pasa nada. Ay, yo necesito un trapito. ¿Qué trapito? Hay un poquillo.
Listo. ¿Qué vas a hacer? ¿Cuántos? Hay unos 4, ¿no? Ahí, sí. Uy, que quedó en el aire. Ya. Ahí se los fue. Resulta que... ay, que me duele todo esto. De las... Como el estrés. ¿Qué buscan? Ahí. Eso. Mami, la leche ya hirvió. Toca que bajarla, bajarla y ponerla 3 veces porque hay leche de vaca. Toda la lechita con... Sí, pero es que esta es directamente ordeñada y es mejor que... Ahí. Che. Y por ejemplo, la hice pata más. Ahí, con eso. Ahí. Otra vez ahí. ¡Ay, la amo! Muy corriendo. Eso. Ahí. ¿Dos? Sí, señora, dos. Una menos lleno que la otra, pero sí. Pero no, echar más poquito. Ya, por ahí. Sí, mami. Ahí. Espera, para el pocillo. Eso. Ahí. Vas a regar chocolate. Para el pocillo. Ahí. Eso. Falta uno. Ese. No. Ese. Ahí. Ahí. Listo. ¿Ya los 4? Sí, señora. Ahí, baja las manos. Ahí. La idea de los huevos orientales es que tenga que quedar con buen guiso y el guiso esté muy suave. Sí, Salma le echó aceite Venga, de oliva. lo pruebo. Espérate que ya está revolviendo. Acá había una silla ahorita. Ahí. Ay, es que me duele como la espalda. Mami, prueba el guiso. Siéntate, eso. Ahí no, cuidado que ahí está el comedor. Ahora. ¿Me chorreaste? No. ¿Sí? Me falta, no, como una, como una pizquita de sal. Pero así. Está rico. Ya. Está todavía es crudo. No están como gruesas. Sí. La azul. Con la payasa. Mira, más para allá. Eso, espera. Mira, aquí, ve. Eso. Ahí. Esa cara que animal. ¿Quién? Tú. ¿Por qué? Mira la trompa. Estoy cogiendo como los mismos, ¿cierto? Sí. Ya, no le falta ninguno. Sí. Ahí. Eso. Lo partes por la mitad y lo acomodas en el sartén. Y la mitad lo largo. Oye, le mandaron las llaves a... Ah, eso era, ¿cierto? Sí, señora. Me siento inútil con los ojos cerrados, Dios mío. Estoy dañándolo, ¿cierto? Un poquito. Está quedando como todo escarapelado. Uy, no. Ahí, eso. Se me escarapeló, digo. ¡Ay! ¿Este? Con cuidado, Con porque la huevo. estás descarapelando harto. Huevos más feos no sueltan.
no puede hablar, pero va bien. Ya acabé. Ya, ya, sí, señora. Estoy botando los dedos. Sí, señora. Me abres abajo. Ah, verdad que Más pastelado, más no, mano. Esa. Alma para allá. Saca la caneca, más porque no se reguero. ahí. Sí, señora. Más pastelado, más pastelado, más pastelado. ¿Ah? Ahí. Espera, espera que están los podillos, que como los podillos un poquito pastelado. ¿Esto qué? Ahí está, ya toca echarle el queso y tapar los huevos. Ahí abajo están las tapas. ¿Qué vas a hacer? Ya son no la olla, ¿sí? Más para allá, sí, más para allá. Ya, con cuidado, eso. Otro poquitico, ¿cierto? Sí, mamá. ¿Usted lo vio? Están bien morenitos. ¿Así? Sí, sácalos. Están bien morenitos. No vas a meter la mano que te quemas. Pero diríjame. Ay, ¿Qué? a la derecha, a la izquierda. ¿Qué? Ahí están los plátanos. Ahí está, pero ya están. Sí, entonces. Pues déjalos un poquitico mientras están los Los huevos. huevitos. ¿Ya los tapaste? Sí, mami. Eh, ¿Cómo te has sentido? Habla de la cámara que está enfrente. ¿A dónde está el frente? Ahí enfrente tuyo. Ahí está la cámara. Ay, me duele todo esto, pero tengo como miles de micos se me pusieron acá en el cuello. Porque es horrible no ver. Ay, ya me estresé. Y no sé si ya me están quedando bien los huevos. Es horrible hacer que a las cosas a tientas. Sí, es horrible. No saber dónde están las cosas. Ni nada. Como de pronto saber dónde están las cosas, sí, porque estoy en mi cocina. Pero no poder ver y de pronto no calcular dónde están las... ¡Ay! Dónde está cada una, ni dónde poner los pocillos, ni nada de eso me estresa. Me duele todo esto. ¿Crees que si no fuera tu casa sería más difícil? Uf, obviamente. Claro que sí. Es mucho más difícil. Aquí al menos yo sé dónde están las sillas. Es retentiva de cómo esté Sí, organizado. pero en otro lado, grave. Quedaría hecha una burra. Camila, ¿cómo vas, Alma? Va bien. Ay, que se me olvida que yo soy la voz del pueblo. Está secando la tabla en este momento. Abajo, no, ahí no. No, ahí, vaya. Ah, no, vaya, perdón. Vaca al pie de la Va olla. acá. A eso en La el parte de último. abajo. En el último. Eso. Yo esa es mi nervio. ¿Estás ¿Ya le echaron todo el queso? Sí, señora, y está tapado a bajito fuego. Y está... Y tiene como en el centro el aceitico. Se le puso el aceitico como en el centro. Pero se está derritiendo el queso. Sí, señora. Ay, cuidado. Espérate. Escuchas, Alma. Escúchalo. Eso ahí. Los pocillos. Calcula el pocillo. No, más para este lado. Ahí, eso. Dale con confianza. Dale. Más. No ha servido. ¿No? Ya. Ahí estás comenzando a bajarla. Quita la mano. Me dice. Por ahí. Ya, va. Así. De pronto no me da. Espérate, corre un poquito el pocillo de la leche, no. Ese más para atrás. Más, porque usted de pronto se riega. Eso ahí. Otra vez. Cuidado. Quita los dedos. Eso ahí sirve. Eso. Dale más. Más. Ahí. Ya, metiste el dedo. Todos los chocolate se han no. Pero no ve que es que tengo que calcular. Ahí está la cuchara, eso. Sí, yo creo que sí. Pues eso me presentó de los dos, muy espectacular. ¿Los huevitos no quedaron bonitos? Pues bonitos. No, tenían que quedar bonitos. Coja con una cosita así y la mete para que queden bonitos en el emplatado. Sí, eso estamos haciendo. No, bueno. Sí. Bueno.
Dale más derecho, despacito, despacito, despacito. Velos bajando de a poquito. Velos bajando de a poquito. Ahí está el comedor. Eso. Los dos de la mano derecha te quedaron en el vidrio. Los dos de la mano izquierda te quedaron en el individual. Cuidado, derecho, que no riegas, Cuidado. Ahí, quieta. Ya. Ahí está el individual. Si quieres, a esperar. Alza ese. Cuidado. Señor. Ya, déjalos ahí, que están en el individual. ¿Ahí se ven bonitos? Sí, ahí se ven bonitos. Para allá. Ahí. Ahí, sí señora, eso ahí. Más para allá. ¿Vale? Dale más para allá. Más para allá. No vayas a soltar los platos. Alzalos. Ahí. Eso. ¿Qué vas a hacer? ¿Para dónde vas? ¿Para el patio? ¿Qué hay en el piso? En el piso está el trípode. Ah, Bueno, nos queda, ¿no? Es una belleza. Mira, Pues es muy incómodo, que le falta algún sentido. pues de sabor están buenos. De sabor están espectaculares. De sal quedaron apenas. Lo que sí pasa es que cuando ya se Salma ya no quiere hablar. Sí, ya puede hablar y no habla. bueno, pues a pesar de que fue nuestro primer intento, pues creo que no nos quedó tan feito. De sabor está espectacular. En el platado sí está como... Pero el reto lo hicimos. Entonces ustedes dirán, si hacemos algo más difícil como un sancocho, Eso sería muy difícil. pero en otra casa. Como silla. Mi mamá tendría que ver, Pero no hablar. pero no hablar. Pero tocaría en otra casa y como un sancocho. Mejor dicho, para yo poder saber. En una casa que no se conozca. Que no se nadie conozca, conozca. claro. Es mucho más complicado. Uy, de verdad. La mía, que yo no sé dónde están las cosas. Bueno, machos, ojalá espero que les guste. Chao, Chao, chao. chao.